Ceci n'est pas une plume, ce n'est qu'un rêve, un songe, une envolée pour quelques élucubrations. Mais, remontons le temps au moment où le Camalus se retenait encore à son aile. Combien de voyages et de retours au nid a-t-il pu faire? Combien de pays traversés, de mers franchies, d'horizons brossés, de ces vagues peintes ces barbules ont été les auteurs, les créatrices, afin de nous transporter dans un monde souvent imaginaire. Le fusain de son régime est encore humide d'encre, qu'il m'envole vers d'autres mondes. J'imagine l'océan lointain, où je ne puiserai jamais l'odeur du guémon et les senteurs d'iode au soleil chauffant. Je ne peux qu'extrapoler les embruns de vagues venant se briser sur la craie des falaises agonisantes, où la roche, dans l'éclaboussure du bleu turquoise, vitre brisée, s'engloutirait à jamais dans les abysses insondables des fonds marins. Au sein de cette noirceur abyssale, il ne me reste que l'imagination d'un sous-marinier parcourant les profondeurs sous les calottes glaciaires à la recherche d'un volcan bouillonnant qui, tout en perforant l'axe de la terre, éloigne les méduses transparentes. Cette plume peut, à elle seule, m'entraîner dans des contrées inattendues. Rien qu'à la regarder, j'ouvre le livre où j'entrevois, par quelques clichés de mémoire, par quelques bribes de souvenirs, les photos qui m'ont tant fait rêver. La magie de ces papiers glacés, d'où sortent les langues rocheuses, pointeaux sauvages accueillant la houle agonisante qui se meurt à l'ombre des coraux, me transporte. Oui, j'aime ces images jaunies, car elles sont de petites fenêtres ouvertes sur la beauté d'un monde que l'on ne veut pas partager, parce qu'elles nous donnent à jamais l'envie de voyager. Mes départs sont alors motivés par l'espoir de flirter en communion avec mon esprit qui s'évade dans l'espace que je ne maîtrise pas, mais qui m'appartient. Je chéris ces morceaux de vision parfois époustouflants que cette plume m'apporte lorsque je regarde sa teinte légèrement chamoisée. Elle me rattache au souvenir d'un sable blond qui tapissait jadis une plage vierge où les cocotiers se prélassaient doucement au soleil, seulement agacés par des singes turbulents qui sautaient de branche en branche afin de choisir leurs plus beaux fruits. Tout comme l'oiseau propriétaire déchu de sa plume, j'aurais aimé marcher rien qu'une fois sur le sable blanc. J'aurais aimé comme lui fouler les dunes de mes pas hésitants. Alors comme lui, j'aurais laissé mes empreintes au pied des gaillets des sables. J'aurais tant aimé suivre les crêtes sablonneuses, tel un Touareg en perdition, cherchant vainement l'oasis d'un espoir perdu, afin de pouvoir m'abreuver à la coupelle du bonheur. Du haut de ces monticules sahariens, j'aurais essayé de comprendre le bercement des mouettes semblant abandonnées lorsque les pélicans, de leur manière un peu hautaine, déambulent sur les quais des ports, l'œil aux aguets et la démarche onduleuse comme s'ils portaient aux pattes, outre des palmes, des sabots bretons. Que de douceur dans ces paysages côtiers, photographiés par l'objectif aiguisé de ces artistes éclairés, sachant capturer les teintes du temps ou capter les reflets d'argent d'une perle de rosée scintillante à la pointe d'un brin d'herbe grignoté par une limace aventureuse. Que de brutalité dans le mouvement d'une mer forte frappant le phare, rempart solitaire de nos incertitudes face à la nature déchaînée. J'entends au travers de ces images glacées le bruit assourdissant des lourds paquets de mer qui viennent inlassablement s'écraser sur le granit rose, refuge d'algues, abri de berniques. Mais déjà, l'oiseau s'envole à tire-d'aile pour m'entraîner vers d'autres contrées cachées aux confins de mon cérébral, là où les tempêtes de vent violent me secouent tel un fétu de paille, d'où jaillissent les graines de blé retombant dans un nuage de poussière jaunâtre. Gracieuse peinture d'antan, dessinée au pied de la batteuse, alimentée par les rires d'enfants joyeux lorsqu'ils hissaient les gerbes de foin sec sur le plateau d'une remorque usée. Calme campagne que tu me dessines de ton encre de Chine, simple délié de fleurs champêtres, coupées et mises en bouquet afin d'égayer la maisonnée d'un paysan triste,
dont la main tremblotante repose sur le bois d'une table de charme. L'as-tu vu, toi, belle plume, le temps de cet homme qui filait entre ses doigts galeux de trop de travaux à la terre? Tu as souvent survolé les labours d'une terre grasse laissée à l'abandon pour un repos voulu, pour un oubli de vie, pour une erreur d'industrialisation. Trop souvent, je t'ai vu perdu à voler en tous sens afin de trouver le gîte que l'homme t'enlève. Alors tu tournes autour de la terre, immense cage délabrée où tes refuges se font rares. Combien de milliers d'oiseaux se retrouvent à la fin de leur migration afin de pouvoir poser leurs ailes sur les marais pour essayer de trouver un peu de quiétude, seulement troublés par quelques chasseurs en quête de gibier facile. Combien de volatiles sont tombés au bruit sec d'un claquement de fusil? Combien d'ailes ont été engluées par l'or noir? Mes idées se brouillent, elles ne supportent plus les clichés rapides qui font une ronde effrénée au cœur de mon esprit, au cœur de mon être. Alors, je te pose là, sur mon bureau, avec délicatesse et tendresse, car tu n'es pas une plume, mais tu es ma plume, tu es mon ami, enfin, tu n'es que moi. En classe, j'ai rêvé. Ce matin, j'ai levé le doigt comme un enfant sage. J'ai cru qu'il touchait le toit de mon école, et je l'ai senti chatouiller le vent des nuages, qui, je le sais, crèveront au-dessus des herbes folles. Dans les vitres de ma classe, la campagne est belle. Verte, au loin, elle lèche avec gourmandise le ciel gris, vaste océan impétueux, gorgé de vagues rebelles, qui, je le sais, iront mourir au pied de quelque paradis. Ce matin, j'ai lu le sourire de ma maîtresse. Ses lèvres peintes de rouge m'ont interpellé, moi qui avais gardé le doigt levé par maladresse, juste pour lui dire les odeurs de foin et celles des fleurs coupées. Le lézard, cet ami. Durant 3 mètres, il m'a suivi, lui, l'être rampant, lisse mais charmant. Durant 3 mètres, il accompagna mon voyage, ma marche solitaire au cœur d'une nuit bleue, au temps où les trains conversaient avec les bœufs, au temps où les avions aux ailes frêles courtisaient les roses nuages. Durant 3 mètres, nos pas ont tracé des lignes ondulées, lui dans l'herbe verte, moi sur la chaussée. Comme je le comprends, moi le titubant, l'homme souvent fier, éternellement arrogant, méprisant jusqu'à sa propre vie, le monde en transe, la diversité et les différences. Comme lui, ma marche ondule sur le fil d'Ariane, cordon ombilical depuis longtemps coupé, tranché à la hache sous le regard des mères femmes. Ah, mon ami, toi l'ondelant, moi le rampant, côte à côte pour un temps, un moment éphémère qui déjà se dilue dans mes souvenirs que demain je n'aurai plus. Bon vent à toi, mon ami le lézard, reptile venu du fond des âges, toi seul as su rester sage. Pluie d'été. Ce matin, le ciel lave les toits, les arbres qui dansent lascivement, et les lourdes têtes d'hortensia pleines de nuages et de tourments. Ce matin, la ville se grise des frissons de passants pressés, courant leur vie à leur guise sous des parapluies délavés. Ce matin, tombe une pluie d'été, dans la gueule sombre des puits en pierre, là où s'accrochent les lierres séchées et les ronces sauvages qui espèrent. Ce matin, mon corps frissonne, et mes yeux dans le ciel laiteux perçoivent les colombes de l'automne et les sourires d'enfants heureux.
Gentil coquelicot. Au pied des coquelicots, mesdames, juste à leurs pieds, j'ai vu mes étés mourir sur l'échafaud, mesdames, mourir d'une santé que je n'ai plus, perdue dans l'automne des pouvoirs donnés à des hommes sans foi ni loi, col blanc de grands laboratoires, faisant fi de nous, de toi, de moi, faisant fi de nous tous, madame, de nous tous. Au pied des rouges coquelicots nouveaux, juste à leurs pieds, j'ai vu l'enfant né se rassasier d'un air pollué, pour mourir à petit feu, monsieur, avant d'avoir pu aimer, monsieur, avant d'avoir appris les adieux sans connaître de douces épitaphes clouées sur les troncs de vieux chênes. Qu'ont-il fait, pauvre de lui, monsieur? Qu'as-tu fait, pauvre de toi, monsieur? Qu'ont-il fait, pauvre de nous, monsieur, pauvre de nous? Un monde sans coquelicots nouveaux, un monde sans fleurs, ni drap pour berceau, ni drap pour berceau, monsieur, ni drap pour berceau. Gentil coquelicot, console mon âme dans le cœur rouge de tes pétales. Beau coquelicot, berce mes rêves, jusqu'au pied de tes racines je puisse vivre, vivre, monsieur, vivre, vivre. La nature est espiègle, voire sensuelle. J'ai aimé fouler l'herbe des ornières, en suivant les pas du hérisson et le vol léger du papillon. J'ai aimé m'étendre sous les vergers, gorgés de fleurs, de pommiers, d'orangers, d'odeurs de miel et de parfums sauvages. J'ai aimé la paix à la source de la jeunesse, les boutons rose chair de la délicatesse, perdus dans des vallées humides et fraîches. La nature est espiègle, voire sensuelle. Souvent, elle gémit lorsque le souffle du vent meurt, pour laisser échapper quelques perles de rosée qui viennent s'échouer dans le lit d'une rivière asséchée. Souvent, elle spasme lorsque l'orage est passé, et l'azur dans le ciel n'a de lumière que tes yeux, qui font rougir les coquelicots et les bourdons aventureux. J'ai aimé marcher sur le tapis de mousse, en cherchant les abeilles butineuses et le balai des graciles libellules flâneuses. J'ai aimé voyager dans le silence des vallons, m'agripper aux pointes brunes des monts blancs, pour me sentir vivre comme un garnement. Un jardinier ne tremble pas. Sur la terre de mon jardin, une grande flaque s'est posée, comme un océan marin flattant les quais du Pirée. Le cœur des pâquerettes, jaune solaire ou bouton d'or, s'étouffe et tombe en miettes au pied des haricots morts. À mes bottes, tout n'est que boue, et dans mes mains une soupe, bouillon d'argile et plan de choux, oignons blancs et casse-croûte. Ô toi, orage grondant, sache que je ne tremble pas sous les assauts de ton vent, ni sous tes billes de froid.